N sta li pa esclarecimento acerca di polémica geradu pa artista Ruben Teixeira undi ki afirma publicamenti si ruptura di contrato ku label RM Family e inda e ta alega di ki label sa ta prejudikal. Bonsoir pessoal, nhos seja bem-vindo li nesse canal. Nhos deixa like, baza like, baza like e comenta, participa na comentário. Nu tem ali versão de RM Family sobre saída de Ruben Teixeira de label di RM Family. Nton, Ruben Teixeira anúnsia ma RM Family ka ta reprezental más y e dizabafa, dja nu traze vídiu li. Uh, gósi, RM Family ben konta ses verson, motivu ki sa ta ten es dizórdi ô es diskonekson entri artista y produtora ki ta reprezentaba el. Nhos odja. Boa tardi, N ta spera ki sta tudu dretu ku nhos. N sta li pa esclarecimento acerca di polémica geradu pa artista Ruben Teixeira undi ki afirma publicamenti si ruptura di contratu ku label RM Family e inda e ta alega di ki label sa ta prejudikal. Bon, ka é un bon momentu, N sta li ta lida ku falesimentu di nha avó, nton é txeu kuzas ta kontise au mesmu tenpu, mas nen ki ta da nhos splikason. Na verdadi, u ki kontise é o kontráriu, en ninhun momentu label ka prejudikal, até purki el é investimentu di label, nton seria prejudika nos própi kabesa. I, i aserka di xou ke sa ta fla ma nu rekuza, ka é verdadi. I, i tantu ki N tivi, resentimenti N tivi ki divolve 50 pur sentu di valor di un xou ki era pa kontise, mas ka kontise pur kauzas naturais, I kela ningen ka ten kulpa, promotor ka ten kulpa, mas dipos houve kondisons pa torna faze kel show i Ruben Teixeira ka aceita bai i ta iziji di ki promotor torna paga mas 50 por sentu. Inton kela ka e kuretu i promotor ten si razon i nu tive ki divolve kel valor i tantu ki el ka kiria e ka kreba divolveba si parti, e ka kria divolveba si parti ki resebe. I dipos e sa ta fla ma nu sa ta prejudikal di muitas formas. Ka e verdadi, Ruben sempri tevi bons kondisons di trabadju, bons ekipas, ekipas ki el tantu e e dal suporti na tudu kuza ki el mesmu e kaba pa straga tudu tipu di trabadju, tudu tipu, e ka e ka videomaker, e ka produson, e ka nada i i so di studu dja sta na 3 studu ta bai pamodi sempri ta ten disentendimentu di se parti, tantu ki ultimamenti E tive ki e manda mensaji pa más di 10 algen ta pidi diskulpa di se konportamentu pamodi e xinti ma e sa ta fika el só sen ningen di trabadju pamodi el ten un pulítika di ki e ka prisiza di amigus pa nada sin pesoas ki ta sirvi-l na mumentu ki el e prisiza. Mas kel-la konplika-l vida i e tive ki volta atrás pidi kes pesoas diskulpa, sta la artistas, promotoris i videomakers i entri munti otus tipu di pesoas. E pidi diskulpa pamodi el sta xintiba prejudikadu i el prisiza di pesoas pa el kontinua ta bai. I é pesoas ki djuda-l. Pur várius i várius vezes dja nu muda ekipa di trabadju purki el ka ta da ben ku ningen. Tantu ki kel pesoa ki éra responsável pa se videoclip di susésu na RM Family e akuza di ki kel pesoa e ka ten vizon i kel pesoa é buru i sa ta tenta da pa bon. Tantu ki kel pesoa gosi ka ta trabadja ku el. I munti otu pesoas ki ka ta trabadja ku el mas. Undi ke bai ten ki ta ten algun prublema. Resentimenti tevi si vos removidu di un musika di Apollo G en kolaborason ku Dino di Santiago pur pura infantilidadi di parti di Ruben Teixeira pamodi el sa ta xintiba superior a Apollo G i i ma Apollo G sa ta da pa bon isu akilu nton si musika si vos foi i removidu di kel musika pur kauza del. Dja nu perdi várius parserias inportanti pur kauza del. Munti artista ta txiga nel ta fala ku el i pa kolaborason e ta e ta disfaze. Munti senas ki ta sta la so pa sigi e ta disfaze. Nton ka ten komu ben fla ma nos ki sa ta prejudika-l. Si tentativa di renegosia ki e sa ta fla ka ka foi un tentativa di renegosia ma sin e ben tenta inpoi novus kondisons undi ki e pidi 70 pur sentu i label pa fika ku 30 pur sentu. Kel-la é injustu, sendu ki foi label ki invisti na tudu kuza. Label ki invisti. Es sa ta fla, no, ma label dja ganha sufisientimenti ku el. Mas, nton label ta ba poba kel dinheru na banku, dipos ta traba, dja sai mesmu dinheru sertu. Nton ka ta izistiba label. I label da tudu kondisons. E ta fikaba el so. E ta sigiba nton el so. E ta fazeba se senas el so, sen ajuda di label. I alen disu, izisti un kontratu ki ta ki ta responsabiliza-l pa se atus, tantu el komu nos. I ten ki ta sigi kel kontratu. Ago, kuze ki el sa ta faze? El kre sai sen responsabilidadi. Nton, el sa ta ben poi imajen di label na públiku, ta ta uza públiku, ki foi label responsável pa da-l kondisons pa el ten kel-la, i ta uza públiku pa santajia-nu pa nu ka pô-l ninhun konsikuénsia di se atu. Foi kel-la ki el sa ta faze, infilismenti. Mas, ka ta faze nada i N ta dexa más detalhis li pamodi N ka kre faze un vídiu longu, N tene txeu kuzas pa faze, infilismenti. N ta spera ki nhos ta intende pesoas, nhos kontinua ta suporta. Bem pessoal, assim foi uh, desabafo ou anúncio de RM Family perante saída de Rubem Teixeira e o que essa talega. Uh, kuza ki nhos atxa? Kuzê ki nhos ta pensa disu? Artista ten razon? Label ten razon? Kal ki é nhos opinion? Nu sabe ma na kontestu kabuverdianu txeu kuzas alvês é novu pa nos ki ta kontise i mas é inportanti nu nu dialoga ka nu dibati sobri sertus temátikas ki ta kontise na panorama muzikal sima nu sabe Cabo Verde é tera di múzika i txeu algen ten sonhu di ser artista ka alvês ka ta sabe kuzê ki sta pur ditrás di tudu ka sima ki é stratéjia pa un artista ser konxidu ka sima tudu kel kansera tanbê kontratu kuzê ki ta sta na kontratu tudu kila. I pa kel ki el fla, ki sta fla na komunikadu, artista ben puzisiona, kria más kondisons, ka simé pa kel ki sta na kontratu e kria subiba persentajen di si lukru, ki é legal, meritóriu, el sin artista e pode sin puzisiona faze kila, i otra parti revê si ten pusibilidadi o nau. Ka si? I si ka ta da, sera ki es pode rompi legalmenti? Ka si? Kenha ki ten ki paga kenha pa kila kontise? I kenha ki ten direitu sobri múzika ki dja foi fetu? Bon, pa kel ki N odja, es ta é tipu ki es ta apudera di trabadju fetu purki es invisti, mas direitu autorial ta izisti. O direitu di autoris ta izisti pa proteje ambas as parti, pa proteje kenha ki sa ta injeta dinheru, ken ki sa ta produzi kel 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 trabadju, artista ki sa ta faze letra, ki sa ta konpoi kel múzika. Nton tudu kila ten kada un ten ses persentajen i si bu ten un un editor o algu ki ta reprezentou na kel pontu la, bu pode pa senpri sa ta benefisia di obra ki ki bu partisipa nel, mesmu ki bu fla un A, B, C i pontu, bu ta faze parti i bu ten direitu sobri kel obra, ta odja? Nton é kuzas ki si bu sta legalmenti inskritu na kes entidadis ki ta riprizenta ke direitu autor di artistas i non so, kriadoris, produtoris, ken ki ta poi dinheru, tudu kela ten si parti sobri un obra ki é feita, tá? Então é, é importanti traze kes tipu di temátikas li, fala i faze pesoas intende. Ku peskiza nhos pode nhos pode txiga la. Mi nka tene oji tudu kel ki elementu pa N faze es oratória sobri isu, ma N ten noson, dja N partisipa na alguns runion i alguns enkontrus undi ki ta dibatidu isu, ki ta faladu sobri isu, ka simé? Nton é inportanti bo komu artista bu proteje bu obra, ka simé? Mésmu ki bu ten un label ki ta reprezenta-u, mas si bu kria kel letra, si bu skrebe kel letra, si bu partisipa na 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 aranju, si bu partisipa na konpozison di melodia i tudu kel ki bu faze, Bai legalmenti rijista, bu ntende, na undi ki é devidu i tudu kel ki é ganhus através di kel obra ta txiga na bo. Es ta reprezentau, es ta buska undi ki sta pa trazeu, bu ntende. Na Cabo Verde ten SOCA, ten Sosiedadi Kabuverdiana di Múzika i ten otus entidadis tanbe ki pode ta reprezenta na kel sentidu la. El é inportanti. Bu sta sienti di kal ki é bu direitu komu artista, ka? I produtor, ken ki ta poi dinheru, ki ta invisti, ki ta trata tudu kes kistons ki é nesesáriu, ki é pa artista ten un poku di diskansu so pa ta kria si obra, tanbe ten si direitu, ka si? É na si divida partisipason, e ten si rekonpensas. Bom pessoal, pa li nu ta para. Nhos sei qual é, inscreve na canal, deixa bu opinião na comentário, partilha, one love.